ma na? Eh? U yerre ma? Ghe, emwi ya fẹ ne u gha kele ma wẹ vbe nodẹ, ẹ nini ma ọ, ghe wẹ ne u rhunmwuda. Te na kpa ẹ, wa vbe owẹ, I khian wa ya kie ovbi egbe. Susu gualọ gualọ mẹ wẹ khian gbe vbe ẹvbo na. Sile. Ọni mẹ. Mẹ wẹ Sile, kua. Jesu. Awẹ kue nọ. Awẹ kue nọ. Iya ọmọ wa nọ o. Te ne wa, ọ wa ọmọ kue nọ. Ne uwẹ wa je vbe owa nọ ma. Wẹ. Sato amẹ. Iyo. Mẹ wẹ guguan. Wẹ wa guguan. Ihi. Isa mẹ yi nu ya guan. Mẹ na mẹ ye na da wa gbo. Uwẹ. Ghe asọn na kpa. Ugu mẹ vbe owa na. Ada. U kele ya ba ku wẹ. Ba ku ẹ. Wa miẹn ọẹn. Okhuo dan. Uwa ne wa do li owa ya. Eh? Sasu. Wẹ. Osasu rre evba. Sasu mẹ. Sasu. Sasu mẹ. Baby, obi rẹ ni mo si. Jerry, ọmọ mẹ bu wẹ ghe nọ. Oye, ẹ ru ka ya gu da vbe ẹdẹ. Mudia nẹ, uwẹ rhie mẹ, ọna wẹ tama mẹ a? Uwẹ mu go yi mu. Ọna wẹ tama mẹ a, wẹ họn ya vbe hẹn wa wẹ a? Okay. Vbọ ni vbọ wẹ wẹ every time ya tama wẹ, maybe I ya so I explain wa wẹ. I don't know how it happened, but it just happened. So, you know, so you have to just be with him. You know where or to the way that now, definitely you must to aye no go as you do. We might get to know each other better also, and you try and avoid it. Very well, again, and the respect of the elderly wife, I must to give her. I will never disrespect you for her. Calm down. The army down, really, the army down. You know, everyone, so you're not so tall. Because na what can be, or how would that be? When you can what do last night. Nowadays, you want to come, you pack our sin. It's okay. Èmi náà sunu sunu nẹ. Ẹ wẹ ti èrò ndo ẹ na, sunu no sunu nẹ. What do I do? Iye wẹ nẹ, but at least, u vbe gu ẹre guan, u vbe khama ẹn, vbene u ya ru ẹ ma ẹn. So, at least, ne ọ vbe gbe ẹre otọ. Isẹ si vbe odọ vbe urhiọkhọ vbe na, ẹghẹ, ọ ma ye hin. So, iye ti do wa fi gha sẹ wẹ a nẹ, ọ lose na. I can't wait for anyone o. Sẹ wẹ anybody, why? Thank you. That's why you are my girl. Baby. Baby. Oh, yeah. Yeah, very well. Yeah, I'm enjoy. Yeah. Well, you may not know, if you will, yeah. But, baby, now, emwi ọkpa rrọọ ne I ya rinmwian wẹ. Yes, vbene uwa na wa ye na na for quite a period of time now. Emwi zẹdẹ ye mwẹ. Peace ghi zẹdẹ rre owa na ya dee, emwi ọnrẹn ọre wa ni mwẹ. Because why? Emwi ọnrẹn a khama wẹ a vbe sẹ owa vbe na, only you must to ya rrọọ, you don't really wait by me by. So, only you na nọ rre owa na, you na na, ma like, ma you na ya so. I ma understand. Emwi ne uwẹ tama, wẹ ya gha. Ọni mi wẹ nene na la owa na, owa na wa lele. I? Oh, baby, the time. Just that, I just want peace to reign in this house. Why, if I can rule one another? Why the fighting? Eh? Okay. Ijere okun wẹ, wẹ mẹ ti wẹ bu. I sẹ egbe mẹ wẹ na wa wọn. Eh? Wẹ na fi ye vbe nọ? Ija, nene ẹzọ ne uwẹ ta, ne ijere ọ si ẹre ne ẹzọ rre. Mọ ma si ẹe. Obọ wa na, ẹ i bẹghe wẹ, ne I la ru. Ẹ rre obọ mẹ o. La ru, obọ ni a ye la. Let's make peace for this house. Peace ẹ i gualọ. I ma i gualọ ẹzọ. La ru wọ. Ijore, ọ sẹ na ye na. Ne ọ rhie owa na, u ma mẹ te miẹn unu ya gu Ijore gu, wa do a zẹ la agbada bidi ma mẹ. What? Mọ zẹ la agbada bidi? Ẹhẹn, dọmọ ne I te gu guan. Mọ sẹ la bra mi. Ẹhẹn, dọmọ ne I te gu guan. Mẹ, a wẹ tie ẹbọ na. Iya. Iyegbe mẹ rhunmwuda, ma ba ma ma egbe nẹ. So, emwi ne ọ kpọnmwẹ etita, because iyegbe mẹ eva ghi khin. A be tu wẹ ne I do a rhie ọghọ ni rhie ne erha mwẹ vbe owa ni do a rhie nuẹn. U ma mu egbe wẹ, ọdọ kpe khian ju uwa vbe iyore ya la vbe owa na. What? What a mess. How do I get myself involved in this girl's matter? Oh God, help me. Ẹdẹ ne ọ sẹ vbe owa na. Ẹ o, I ma understand. Ẹdẹ ne ọ this rubbish sẹ vbe owa na. Ẹ o, I ma understand. Like, ovbi mẹ. A mẹ vbe ni Musa mẹ vbe gate o, Osanobua. Ẹ ko. Larissa mẹ kọ. Uwẹ a ta wo nu mẹ. Ẹ ko Larissa mẹ, ọ vbe ghe vbe na ma. Uwẹ ka wo, ọba nọ vbe gbe. First otu. Mẹ ghẹ gọ vbe sunu wẹ. Unu wẹ ma gbe isa ye owa ọdafe mẹ. So mẹ ghi kru koni na ọkpalọ vbe gbe la, ẹ gie sunu wẹ, my sister. Vbene I ghi gbe isa ye na, de nu khian wẹ, wa miẹn wu. One, owa na, ọdafe mẹ na. U do wa miẹn vbe owa na. So, u mwẹ any right or whatsoever, mu ya kpalọ koko ni mwẹ. Isan mẹ. Imẹ sẹ ni a rhie mu. Isan mẹ. Imẹ sẹ ni. Isan na mẹ. Imẹ sẹ ni a rhie. Isan na mẹ. Wo. Isan na mẹ. Imẹ sẹ ni a rhie. Isan mẹ. Isan. Ma. Ewu do hama wa. Wẹ I do wẹ ra mwẹ o. Ne I ya rest head mwẹ, at least, ne I rhie ẹghẹ ne uwa, ne uwa ya do ẹki love ne uwa do na. Da o ghi vbe later yan wẹ, dọ yan wẹ o, I don't know. Wẹ kẹrẹ yi. Ne I sẹ uwa eva ẹre, ne uwa gbọ khiẹkhiẹ, rhunmwuda wẹ, 'cause I ya rre ọgọdọ, ọ ye nẹ rrọọ, ọdọ ọdọ, a sẹ. At least, ne I ya rest head mwẹ, wẹ ra, wa gualọ mwẹ, you know where to find me. Yori, Yori. Dekun rhie. Ija. Ọ kpa wẹ gia. Mẹ ma sẹ. Mẹ ma sọ, mẹ ma sọ ru eva. Ija wẹ ghe mwẹ. Ọ vbe ogie mi okpa o. Kila gia ne ru gẹ si nọ ghe a rrie owa. Ẹ vbe ne owa do vbe ni mẹ, bed vbe ni mẹ. Imẹ ke na tọn yo tọn rre. Ija wẹ mẹ vbe ya. La tota. Iya, u ghe ye ghe. La gia khian. Okay, baby, come. Iye kọ. Wẹ sẹ kakabọ. Okhuo na ne u rhie mẹ na, ọ ma gbe. Kọ. Ẹghẹ ne Iyore ọkpa na rre owa na, mẹ ma te ẹvbo gie rre isi vberriọ. Wẹ sẹ ye. Kọ yi. Ọna mẹ na ma mẹ gbe. Kọ. Kọ. Baby, ọ ma ya mu nẹ vbe wẹ ne ke na do khuẹ. That's it. Iye kọ. Amẹ gbe. Amen. Kọ yi. Iyore vbo? Ọ ghi rre ikpẹdẹ eha, ikpẹdẹ enẹ, ikpẹdẹ isẹn ne I ke gha rre owa na, I ma miẹn Iyore. Ọ rrie. Iyore. Eni ọmwa ẹzẹ ne khian eni ẹwe. Wa guan na. Wẹ deghẹ eni ẹwe Iyore khin. Iyore okhuo na, avbe ọmọ na, ne ọ ma vbe Iyore. Okhuo na ya gie Iyore. Ẹkpo ọ ma gba vbe ẹvbo na. Irẹn obọ ne ọ ya mu mwẹ, irẹn vbene ọ ya ru mwẹ hẹ. Ẹghẹ na rre emwa. Obọ ne ọ khẹke na ya mu iye ọdọ, ẹ ọ ya mu mwẹ. Ẹ ye mwẹ mwẹ ku, I gie uhunmwu ke wẹ mẹ. Ọnọna na nian, ne ọ rre na nian. Ogidiọgbo na, ẹ mu ne ọmwa ẹse ọmwa. Ẹ du mwẹ na fian ẹre. Wa i tọ ne te ẹgbẹe vberriọ ma mwẹ wẹ miẹn ọmwa ne khian miẹn wẹ. Irẹn vbo, wa wẹ. So, ye, vbe otọ nọ nana, vbe ọ nẹ mwẹ Iyore vbe nana? Ọ ma mẹ gbe mwẹ. Ọ ma? Vberriọ nọ. Irẹn tobọ rhie ẹkpo, ẹ ọ na ladian vbe owa na tọ rhie uki ọkpa dee. Ọ gha rre ba ọre akhuẹ, ọ ma dọlegbe rre. Irẹn ye ru owa evba. So, eke ne ọ la nian, I ma rẹn, ẹ nọ ọkpa miẹn sẹ vbọ. A tọ vbọ vbe. Ẹmwata. Ọni Iyore ọghe mẹ mwẹ. Era. Iyore. Baby. Ọni kọ. Ma mẹ rẹ bọ wẹ nẹ na te do khuẹ, ọ vbe wu nene. Ọmọ kọ, titi ba. Ẹmwata. Vbene a na miẹn wẹ ghẹ mẹ na rre mwẹ Iyore rẹn gha ọkpọn mwẹ ku. Ọ ghi gha rrie evbare, ọ emwi ne ọ khẹke mwẹ. Oye, ọ ma gẹdẹgbe, ẹ a bu iran sọn. Akhuẹ a te ne uwẹ ta na fo. Iye ẹmwata. Akhuẹ, kọ ye. Kọ ye. Ivbi aro tata. Okay. Erha mwẹ rọ wẹ, emwi ke emwi, ẹtin ke ẹtin ne gie ẹbo sẹ, wa dee wa do tota ye ukhunmwu na. Rhunmwuda emwi ne rhunmwuda ẹre ruẹ ukhunmwu na, I miẹn ọẹn nẹ, ọ khan mwẹ, ọ khan mwẹ nẹ o. Emwi ke emwi ne gie ẹbo sẹ, wa gie do tota ye ukhunmwu na. Osatohan mwẹ, te ẹmwẹ ọnrẹn gha khan Osasunu ovbi mwẹ o, ivbi iran eva ye ke dagbe o. Ẹmwẹ ọnrẹn gha khan rẹn o, ẹmwẹ ọnrẹn gha khan rẹn o, wẹ ọ gha khan rẹn, ọ gha khan rẹn vbe arriọ ta na. Erriọ wẹ ne uwa gie a ye erha mwẹ nọ wẹ, ivbi iran eva ye ke dagbe. Emwi ne gie ẹbo sẹ, wa dee wa do tota o, ọ khan mwẹ nẹ o. Ogie mwẹ ne sẹ. Ẹ ya ye. Wa ni sẹ. Ma wa tie. Ẹtin wẹ nọ. So, how far na, na wa si na na, hope you are safe. Anything there useful? Anything. Anything wa need, no problem. 50,000, 51,000. 50,000. Wa yo ni, wo ni wa di gbagbe. Iran te emwi kọkọ vbe fo na, ma wẹ mẹ ni sunu ne ọ vbe dẹlẹ. 50,000. Wa wa ẹkpo ne kọkọ. Okay. No problem. You know where anything go go. So, you know, we ya kpagbe whatever ya check where we do. Dey wey me ma don always say like that amount. So, I'm gonna send it and I test it. Test it. Wow. That's my darling. That's my baby. Let's see. Let's see. Let's see. My darling. Let's see. No. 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 What's going on? I don't get it. How long have you been here? Unu tama mọ mẹ, wa nọ vbe okun wẹ, ẹghẹ ne imẹ ke a ro owa wẹ. Icha. Come again. Ọvbokhan what? Ya ọvbokhan wẹ khian. Iye. Iye. Iye ne olokun ne olori gbe. Ghẹ miẹn o, ghẹ miẹn, ghẹ miẹn, ghẹ miẹn. I de fi one chance. One chance. One chance. One chance. Wa mẹ jọ. Wa mẹ jọ. Uwẹ, ọvbokhan mẹ. Ọ wẹ khin. Vbe tie wẹ? Ẹo, I tie mwẹ ọkpọ ni rrie. Am I mad? You have been here with ọkhan mwẹ bo, first of all. Mẹ ma ka tama uwẹ ne uwẹ rhie aro otọ ni rre. Okhan kpa, mẹ mu ghi yan owa. Iye! Ọ gie vbe ọkpa. Iye mwẹ! Ifo, ifo, ma kẹ vbe owa o. Iye mwẹ. Ọ ni ẹgbẹ mwẹ fo. Emwi ọkpa ni okaro ne Osanobua ya gbe mwẹ. I ma rẹn ẹghẹ ne iran ye obọ mwẹ ya rhie ẹre nana. Ya khian ọghe ra khian ọghe ọkpẹ, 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 Iyore. You understand? Hey! You understand? You understand? Iye! Well, why total chaos? Since you understand, I'm very happy. You want to appreciate it, you don't understand. Your dead body. Ẹ vbe viọ wẹ khian mẹ na. Wait me. Wa mudia. Wait. Wa go kill you. Wa. Ayi ne ọ wa vbe dia. Ee, ilọ, ilọ. Ilọ, ilọ. Ilọ, ilọ. Aruan. Understand. Wayaka. Wayaka. Gbọmọ la wa nẹ. Wọ́n wà lórí ohun gbé mi wọ̀. Ilọ. Lọ́wọ́ ti ọ̀run. Lọ́wọ́ ti ọ̀run yọ ọbọ ni wẹ̀ sí ọtí mẹ́kọ̀ọ́. Eviọ ọkpa nọ ye eviọ ọkpa na. Ẹ ta ọkpa nọ, ẹ ya so balẹ̀. Ilọ. Iwẹ. Mo guan saso rẹ. Orhu ayi, kiro mẹ la wa la. I ka ma nọ gba o. I ka ma ma bẹ o. Ini do wẹ na fo gbe wẹ ne. Na wo. Na gbe wẹ ne gbe. Na wo, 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 okpia o. Wo khian sẹtin gu mwẹ yi. Iran wẹ ne do vbe baba mi yi. Ọ zẹ degbe. La wo wo. I ma vbe khian zẹ yeye. I ma vbe ro ya zunu ẹ. Emwi ne ọ khian zẹ, ọ na da nọ kue wẹ. Ẹ ọ ye. Ẹ ọ ye. La wo wo. La wo wo. Ẹ ye ru gualọ. La ọ. Ẹ. La ọ. Mo vbe rinmwian ne ọ die owa. Okay, thank you. Mo vbe rinmwian, la wo wo. Ije o. Ilọ, kevbe wa gua baba. Ilọ. Kevbe gua. Ne dẹgbe mi wẹ ya la emwa. Ne imẹ na ye ukhiẹ mi yore. Eba ẹzọ wẹ bọ ne ukpa. Ne dẹgbe la emwa, de nu zẹ. Ilọ. Ọ ma ẹzọ ghe vbe. Ilọ. Wo ni ka dọ. Wa kpa. Ilọ. Wo ni ka wẹ. Ilọ. Oze nu do. Ọgbọ ada wẹ. Ọgbọ ada wẹ. Yọhọ ẹ. Aro wa vbe dia o. Ya ye aro wa, ẹ wa kpe ya nẹ. Ee, ilọ. Ilọ kọ. Ọla lọ wa. Ọsùn. Owẹ, wẹ ya fẹfẹ fẹ wa mu mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ne I rinmwian, I ya ye rinmwian rhunmwuda wẹ, a rhie obọ yan na fi ẹre. Wa la wa ya bọ mwẹ. I gha kpe vbe ku ya bọ mwẹ vbe ni, wa ya bọ mwẹ. I ma rẹn vbene ọ na ya die, but sokpan ọkpa nọ, I gha gba kpa ni ne ọ gha rrọọ wa, I ya clear nẹ. Wa la wa gu mwẹ ni yo, ọ da ẹgbẹ a die owa. Chiki ka khama wẹ ne I ya emwa vbe ẹdẹrriọ. Ma ka na ma wẹ. Mudia, ena gha suọ vbe owa na. Ilọ. Ije rhie guẹ. Ilọ. Ẹzọ ẹwa. Wẹ mwẹ vbe iya fẹfẹ. Ya o, ẹi mẹ, I ma wa emwi rhọkpa. La, la, wẹ nọkpa. La, ọkpa. Ilọ. Ọkpa ẹmwẹ mwa rre. La, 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 la. Ilọ, la. Ilọ. La mu unu ẹgodo ne u gu mwẹ. Ilọ. Gu mwẹ guan. La mu. Ẹ gi ma rrie osan. La. Ije baba ẹre owa nia. Iran gha rre owa, ma iran emwi iran khian ta yọ. Levba vbe sẹ evba, ije vbe ori Iyore vbe a rrie owa. Iyore. Ashawo. Ẹ nọ ni. Ashawo. La wo wo la. A do a mu yan yi. La wo wo la. Awa, ẹdẹgbe sunu. Awa. Udo wa wa ghe yẹn wa wa dọn fo. Ẹdẹgbe sunu. Awa. Ika sunu ẹgba. Bẹgẹ ọna mu na. Ekpa ya ru wa. Ẹ nọ na ri ọpia na. Ilọ. Wẹ I ma fuck up there. I wa ya. Wẹ I sẹ na ju ẹgbe. I ma, I ma, I ma. Wẹ ka la owa ni. Wa wa si. Wa ghi rẹn o, ẹyo. De emwi ne a gha ru evba agbọn? Emwi ọkpa rrọọ ne a gha ru ne ọ gha yọ ẹre.